ТӀаккха вай доказать доккху шуна, охьаховша. Вай доказать доккху шуна. Хьан волу охьахаа, ас хьуна доказать доккху. ДӀа, вай доказать ма до шуна иза. Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаб бохуш волу, оцу ваххабисте болина хилла волчу. ТӀаккха оцу Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаби жайна Китабу Тавхьид бохуш долу жайна ду. Ибн Баз, ваххабиш бу, жайна шархь дина, Шархьу Китабу Тавхьид Ибн Баз бохуш жайна ду. Фатхьул Мажид, Шархьу Китаби Тавхьид, Ал-Мухаллас фи Шархьи Китаби Тавхьид, Фавзан бохучун. Ал-Ваххабия Наждия бохуша, хьагуш болуш болу я ваххабиш бу. ХӀунда аьлла Саудовский Арави а вай, хӀунда аьлла али мин аьлла дай. Хьо чӀогӀа саго ма багӀахь, хьо вина аьлла ма багӀахь. Валлахи, Саудовский Аравехь ваххабисташ дуьхь-дуьххьал цигахь болуш болу дешна нах, Ӏелам нах бу бохуш болуш наха царна дов а ма даьлла, цигахь хӀинца вай юьйцуш йолуш йолу бакъо а ма йийцина, церан Ӏедало лаьцна дӀа а ма вигна, къар а ма ца велла, юха а ма ца ваьлла, варг а ма вац, Дала мукъалахь. Цо лаьцна дӀавигча, цу чохь хилла болуш болу нах бу тешаш. ТӀаккха вай къамелах вай юха ца девлла, вай долуш долу Ӏакъидат дӀакхайкхина, долуш долу далил охьадиллина цхьана а ийза ца луш. Дерг ца алуш волу стаг стаг вац, дерг ца алуш волу стаг стаг вац. Тахана болуш болу, тӀаккха ваххабисташ, аша лелош йолуш йолу зӀенаш, аша яржош йолу ваххабизми. Цу хенахь дуьйна схьа цо дӀакхайкхина болу тӀом ваххабисташ дӀакхайкхина тӀом бу. Валлахи, биллахи, таллахи, вайна хууш йолуш йолуш бакъонна а, вай тӀехь лаьтташ йолуш бакъонна а, вай дӀалелош йолуш бакъонна а, цу бакъонна-м ду хьуна вай чӀогӀа, Дала мукъалахь, хийца а лур доцуш. Питана, зулам дан кечбелла шу бу. Аса ваххабисташна ала а аьлла, эр а ду, бохур а ду, бохуша велла дӀа а варг ву ваххабисташна дуьхьал. Самый счастливый человек я сегодня. أسعد إنسان على وجه الأرض. سعيد إنه موجود بيننا. Это благодаря своему Марша догӀийла шу, догӀун беркате хьеший, беркате мохк догӀун. Иштта шайн королера салам-маршалла ду хьоьга, амирера хилла ца Ӏаш. Взаимодействие в любых формах с Саудовской Аравией, нам очень интересно. Ваш приезд в республику, это уже для нас хорошо. Эхь ца хеташ волуш волу сага, цунна эхь дан ма дац, цхьана а хӀуманна эхь дац цунна, цунах Делах кхерар дац, я эхь дац, я берк бац, ша динчу къамелан жоп дала къонахий а бац. Шу хӀун юьхь йолуш нах ду, шу яхь шу я яцара. Бистийжа къамел даш ву, кхин хӀума дац, кхин хӀума ца хилча, вовшийн дог ца кхаьрттехь шу. Шу вовшийн дог ца кхаьрттехь шу. Аш санна цкъа цхьаъ дуьйцуш, цкъа кхидерг дуьйцуш, цкъа кхозлагӀа дерг дуьйцуш, цкъа диълагӀа дерг дуьйцуш, иштта ца дуьйцуш, цхьа къамел долуш. ХӀинццалц дуьйна схьа дӀадинарг цхьа къамел долуш. Кхин шайн йийца бакъо яцахь, тӀаккха шайша харц луьйш хилла алий, дӀаала тӀаккха нахе. Шайн нах шайна къинтӀера а баха. Аш бусулба ден массеран дог дохийна аш. Аш дина долу зулам жима зулам дац, аш дина долу питана жима питана дац и. Шуна кӀезиг хетарах. Шайша кегош долу питана нахана тӀедерг аш, кхин эхь ца хета. Шуна бистийжи нах ма ду. Эхь дац шугахь, эхь дац шугахь, эхь яц шугахь, гӀиллакх дац шугахь. ТӀаккха шуьца муха хабар дийца деза шуьца? Ялчана цӀане гӀуллакхчо хилла. Дала ялчана умматана о хилла. Я дуьне ца лоьхуш, дуьненна балийна юкъиркина. Я дуьне мел ду вахана лелаш воллучо хилла. И боху. Кхетий ахь?